Dangakan kiasan dek sadang mandiri, innamal khamru wal maisiru, sainggo akhirnyo diharamkan Allah mabuak jo judi, maminum tuak atau barendi, maisok ganjo, mamakan ekstasi, manyuntikkan heroin ka dalam diri, haram hukumnyo samo sakali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, baa kok ndak ado nan manjawek? Labiah ngantuak ibu-ibu. Kalau awak mangantuak, kaji diadok-i dengan kalupak mato. Ah, baulang baliak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi khalaqal insan, 'allamahul bayan, asy-syamsu wal qamaru bihusban. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Utama sakali, marilah kita bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan salam kita hadiahkan kepada Rasulullah dengan mengucapkan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Atau buliah juo awak bersalawat, Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Mudah-mudahan kito manjadi orang-orang yang rajin bersalawat. Baiklah, jamaah YouTube yang ambo hormati, baik nan ado di Jakarta maupun nan ado di Batam, baik nan ado di Pakanbaru maupun yang ado di Tanjuang Karang, ataupun yang ado di Papua, ataupun nan sadang di Aceh, ataupun nan sadang duduak-duduak, maupun nan sadang tagak-tagak, atau nan sadang lalok di kasua, maupun nan sadang di sumua. Ha, kasado-sadonyo dapek salam dari ambo. Baiklah, kito lanjutkan pangajian kito pado sore hari kini. Kaum muslimin, kaum muslimat, jamaah YouTube yang ambo hormati. Kalau kito caliak zaman kini, yang namonyo pergaulan muda-mudi lah marajalela. Baik itu yang namonyo narkoba, judi, bahkan pergaulan bebas. Kalau kito inuak manuangkan, kaum muslimin, bahwasonyo dunia iko hanyo samantaro. Dunia akan barganti dengan akhirat. Mako, paralu kito ingek, paralu kito kana. Jan habis dunia awak dek hal-hal yang dilarang oleh Tuhan. Kato Allah di dalam surat Al-Maidah, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Al-Quran, "Wahai orang-orang yang beriman, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali syaitan." Sesungguhnyo tuak dan judi dan mangundi nasib, rijsun min amali syaitan, adalah perbuatan syaitan. Jadi, Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, yang namonyo judi iyolah marajalela di kampuang awak. Walaupun judi itu taruhannyo hanyo saketek, mako hukumnyo adalah haram. Bahkan yang namonyo tuak, minuman-minuman yang mamabuakkan, walaupun saketek awak minum, walaupun banyak, hukumnyo tetap dilarang oleh Allah. Baik itu namonyo bir, atau namonyo poka, ado lo namonyo anggur, bahkan hal-hal yang mamabukkan itu adalah maksiat, parangai setan. "Fajtanibuhu la'allakum tuflihun." Jauhilah, mudah-mudahan kamu. Aia nan kito minum tadi manjadi darah dagiang, bararti awak iduik dengan hal-hal yang dilarang oleh Allah. Sagalo nan ado di tubuah awak, itulah mangandung haram. Darah lah haram, dagiang lah haram, sampai-sampai tubuah awak lah tubuah haram. A, baa caronyo awak ka maadok kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala? Baa hati tu takabukak? Bilo hati tu mandapek hidayah daripado Allah? Ah, kato awak lah, padia aja lah tu. Bisuak-bisuak jo kito etong. Ado santapan rohani, ndak kito ikuti. Akhirnyo, hati awak ditutup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana kata Allah, "Khatamallahu ala qulubihim." Allah telah mencap hati seseorang itu, sam'ihim atau pendengarannya, absarihim atau penglihatan mereka itu dikunci oleh Allah. Walahum azabun azim, mereka mendapatkan azab yang sangat besar. Imbau kapado generasi mudo, kapado dunsanak kasadonyo, mari kito jauhi hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karano urang Salawat Dulang juo mangatokan, "Dangakan kasan dek sadang mandiri, innamal khamru wal maisiru," sainggo akhirnyo diharamkan Allah mabuak jo judi, maminum tuak atau barendi, maisok ganjo, mamakan ekstasi, manyuntikkan heroin ka dalam diri, haram hukumnyo samo sakali. Bamacam narkotik atau narkoba nan ka manganggu pemudi atau pemuda nan sadang duduak di bangku sikolah. Jadi, yang malarang tuak, judi, itu ndak hanyo Allah sajo nan malarang. Ulama awak malarang, MUI awak malarang, mamak awak malarang, kasadonyo lah dilarang. Oleh karano itu, mari kito kambali kapado jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab pado suatu kali, di zaman Abu Bakar Siddiq, katiko beliau katiko itu manjadi khalifah, mako mayat dikuburkan. Tatkalo mayat dikuburkan, mako mayat tadi digigik oleh ular. Mayat tadi dicotok-cotok lihianyo dek ular, sahinggo badarah. Katiko dimasuakan ka dalam kubua tu, mangarik-ngarik ular tadi di kapalo mayik tadi. Kato Abu Bakar Siddiq, "Tolong ambiak panokok, ambiak kayu." Lalu diambiak kayu dek Abu Bakar, ditokok kapado ular tadi. Katiko ular itu dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, mako ular tu mangecek. Apo kato ular? "Wahai Abu Bakar, kanapo engkau pukul aku?" Mako katiko itu Abu Bakar manjawek, "Kanapo engkau gigik mayat iko?" Kato ular, "Lahu salasatun khotoya, mayat iko mampunyai tigo kasalahan." "Apo itu?" kato Abu Bakar. "Nan partamo, mayat iko katiko masih hiduik, mayat ko sering, bahkan satiok ari maminum tuak. Yang kaduo," kato Abu Bakar, "yang kaduo, mayat iko katiko hiduik, inyo adalah malawan kapado kedua orang tuonyo." Jadi, Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, salagi hiduik orang tua awak, mari kito muliakan. Sabab rida Allah di rida orang tua. Dan yang katigo, kesalahan mayat ko adalah katiko masih hiduik, inyo tidak pernah mendengar himbauan daripada ulama. Diimbau dek ulama, mari ka surau, laksanakan sumbayang. Ha? Hayya 'alas shalah. Inyo asiak jo bajudi di lapau. Hayya 'alal falah. Jawek dek inyo, kuat tiang jo lah. Kaum muslimin, kaum muslimat, jamaah YouTube yang ambo hormati. Dunsanak ambo, di mano pun kito barado, mari kito kambali kapado jalan Allah. Dakek-i surau jo musajik, tinggalah sagalo hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan video ini bermanfaat. Ambo akhiri dengan ucapan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.